Ladies and gentlemen, our next couple is ready to come. They've come a long way, all the way from Raukokore area. It's a combined effort. Dewi Kaikara. It's a combined effort. I don't know whether to call them Paramuri or Maruraki or Paramuri, Pararuru or Ruru Maru. Here, Dewi, big warm round of applause for our next two hapu up here. Almighty Paki Paki, the Whānau Pararaki and the Whānau Maruharamuri. Apa
We're going to hire the words. If you want to stand up, have your stretch, feel free to join in.
That's wicked. Wicked, wicked. You want to introduce yourself? Kia ora te whānau, ko Chucky Pirika ahau. He whānau ahau mai, te whānau a Pararaki. Pera te ingoa ki reira, te whānau o ngā Ritimana, mai i reira. Nō reira kua hau e tua ke nei, tēnei rā, he mihi atu tēnei ki a koutou katoa, te whānau apa nui. Nō reira kia ora whānau. I was asked to sing this island medley for you that I'd sung a few years ago actually, at one of the auntie's birthdays, so I'll give it a shot anyway. Excuse my voice, it's a bit kongaro. Oh wait. Manea, manea. Manea te maramai te ina potea I rarato nare Maara ya kure Kamato tau marare ala Manea, manea Manea te maramai te ina potea I rarato nare Maaraya kure, kamato tau marare ala. Tona tia mai koe, mai te rani mai, hata mai ara te nanea. Te mani oi, kia koe e kara mai, o koe aku ina, toa aroha. Ciao,